Nabonchauvin hiche channel hin ve ho jouse, Elgoulen in lemna kahin bol kit uvin ahi. Doctor Sir H H Mate in igam u le inam u dinmun chungchang toh kisai a, ahoulimna hi lunggil in ana gel u hitin. Chule igam u inam u tulai idinmun toh kitoh a video ina sem kit diu hintin, tu igal nei u hi ahilouleh igal jona diu hi ichan agei a, ahilouleh ichan apha a, nakinepna, kakinepna ichan hi a, Pathen in ichan a eivil uva, ahilou jongle ipi ilhun diu ham, ipi iti diu ham, ti hi koiman akisei thei pon. Miching mithem hon amudoh le angaito dol ho hi asei uvin, ingai uvin, ija jiuvin, kah kum kum le themgao chet thusei ahilou vang uvin, miching mithem ho chun igam le inam u chu adinmun asei uva, ahet u ahet mo chun, mi kichep dan, natoh dan, thil um dan, ima jouse avet uva le hin amu sao jiu ahi. Hiche hi adihna chang jong ana um jin ahi. Doctor Sir H H Mate in inam sung u dinmun uva, Kukite hin sa ahilouleh UT itiu hi delmeng ding itiu ham, mu dinga ahilouleh separate administration adang dang idemand u, ibol u, ikou u ahin, iumchan u le inatoh, ithilbol dan, isociety dinmun u hin, koi sa le UT mun mala a, hiche hi agamla cheh, agamla cheh jing hi ikidelmang diuvin aumtai ati chu. Aman aseina in, inam sung uva Kuki MLAs mi 10 kitungdoh hon sa ahilou jongle UT with legislature dinga political demand ahin bol u. Alangkhat na KNO le UPF in Manipur integrity keh louva TC demand ana bol u. Mipiten phun louhel a sa ahilouleh UT nasatah a gal le tol kinei laitah a akitosotna MLA hon athil thum u don talouva amaho let le lalna ding gelna bouva Meitei narco terrorist ho solkal semna a pan alah uva thipchan a akiumdoh u hi igel le vang tijat umtah le jachat umtah ahi ati chu. Doctor Sir H H Mate in aseina bana chun aman asei chu ipi ham itile hin, amilou dingte, gamtum mu joulou dingte, chuteng tahle idei ingai u, ichan lal diu ahina avetsah ahi ati chu. Gal kinei a igenthei lou u le iti gam eikipe ding ham, ti hi ikidoh diu ahi. Athi amang um ding mong ahive. Namdangte jong gamtum ana thumnauva chu athi amang ana um un, genthei tintang ana thoh uvin ahi. KNO le UPF in political demand abol dan in, ahilouleh ana toh dan ho jong ivet na le hin, anom behseh jengin, imacha imu lou diuvin aumin. Gam inei jeh uva narco terrorist Meitei ho le Kacha Naga te chu Milong, Tangkhul, Zeliangrong, adang dang hon igam u lahna dinga hi gal eibol khum uva, eithat uva, in le lou eihal hahpeh uva, igam ikho a kona eidaldoh uva, nam lamkai vaibon melma dougal sat ding lunggel inei theilou lai u ahi. Hiche hi iboinau ahi. Ikimuda nau, ikidou nau ajeh ho hi tuchan het theilou lai, ahilouleh tuchan a mudoh theilou lai a, chapang lungthim neilou, lunggel neilou, khohelou, gancha lunggel lungthim neilou banga i um hi pohnat umtah ahi ati chu. Aman asei bena chun, gal neite hin kibung khenna ding lungthim put louhel ding, kipumkhatna ding nasatah a ngaito a pankhom ding, kingailut ding, gal sat khom ding ahi. Akitoh lou, apang khom theilou, akidoute chu amelmaten anoise ding mong ahi. Hitobang chu igam sunga um ahitan ahi. Thadou speaking ho lah a, Kuki fanatic ho le majority tribe sunga unity deilou ho jeh a, lhaseh a, pampen a um hi mi tampi akiumin, hiche hi ilhahsamna le khantou louna khat jong ahin, ngolna khat jong ahi. Kukite hi aching kisuh itam lou jeh uva, aching ngol hon namsung hi alo chavai dauvin aumtan, lampi dih a che ding inom pouve, thutah ikolchah nom pouve, hinna ding, sochatna ding kiti phot phot hi imacha gel loute ihitauvin, koima asopi, a u, anao, anam mi, agam ngailu mi akitam pon ahi. Ama chang kingailu vang chu itam lheh uve, Pathen hola, chonpha koima jong akium behseh pon, Pathen, Pathen titi vang itam thou nauve. Nopsahna hol jong ipung cheh cheh uvin, milou chalte, seingailou te, angong vaipotte ihi jeh uva hi, namsunga hi, physically, spiritually, socially, politically chule economically a hi damna, ahilouleh society sunga hi damna, khantouna umlou, lhahsamna lentah jong um ji ahi. Kasopite ho, gucha hon, gucha kahi ati ngai pouve. Mi jou lhep hon jong mi kajou lhep me ati lou hel diu ahi. Jousei hon jong jou kasei ati lou ahi. Hinla, ima jouse chu Pathen in amusoh kei ahi. Hiche hi ihet lou jeh uva hi igamsung hi khangtou thei lou ahi. Hiche chungchang a hi Doctor H H Mate in alunggel ngaito le igam u dinmun apohnatna thu asei hi adih lheh jengin. Namsung society sunga kei kahin mi hi nang hin lamkai khat chu tulai a agucha jong kitam. Agucha iti tengle chun ama ding phatchomna ding kigel ho jouse chu agucha tobang akhi jengin, Pathen in vang kachonkhelna ho amu ahi tia kijapina umlouva, min amu lou phot tia anop nop bol jong itam lheh uvin ahi. Igam u le inam u dinmun hi hitia ium uva, kilungto louna ium teng uva le chun sa iu ti ti ho chu ikideljamna diu chu nailamcha hithou ahi. Khatvei tengle gal ineinauva kona jong genthei hahsatna tampi ihin tobe kit nalai diu. Itiuva kingailu louva mi noise ihung chan diu. Buffer zone pasal ho, inam sepai ho, i volunteer ho jong galmite in ahin ban tha tha nalai ding, ahin mat diu, non-so ho ahin thamchai diu, achaina le chun so abrogate ahin bol diu. Itoh keh keh a ijam diu ahin. Chuteng inumei teu chu ipi ahin lo kit diu ham ti chu imasang uva ichih thei lou val aume ti hi Lhalam Huili in asei. Lhalam Huili in asei bena chun Meitei le Kuki Zo ikidou uvin, amaho gal jong kijou lou laiya Tangkhul te in eibol chah kit uvin, Meitei ho sa nasa cheh toh ikito kit uve. Amavang tuni chan a hin Pathen jal in vang ipang hamham uve. Athi mang um jong leu hen, Pathen chu thangvah khopset thei ahi. Thangvah dinga lom jong ahi. Hiche jeh a hi eihon maban hinkho a hi Pathen tilou kinepna ding umlou. Ahivang Pathen chu ahung kikumna dinga chu, kikumna thei a i um u ngaijin, i lungput le i ngaito, i chondan hi Pathen in alung alhai lou uva le kikum nom lou ding, eihon kikumsah nom jong leu thanom lou ding ahi. Pathen tailou hitabang hiche flow chart plan iti ho hi sulham jou ding um talou ahi. Pathen in eidon lou, eivil lou jong ahipon, atamjo hi eihon i nahsah lou, i welcome ji lou, i nop i ning a, i lamkaina i toh uva, i mihina i poh uva, i kiletsah uva, Pathen dong louva hitia hi hinkho i man jiji uva hi um e. By any means a i pankhom uva, Pathen i belkhom uva, Pathen vilna, Pathen in eihouna ho, i lungthim eisuhpehna ho, ahilouva le Pathen in tuni kho a hi acha dihtah a eisimnau hi eihon i hetdoh lou hi apoimo in, Pathen cha dihtah hinau, Christian dihtah hinau i pohdoh diu hi Pathen lunglam ahi. I nun i khandan u hi dih hilou hitai. Dih hinam ti jong hi gel ji ngai. Nitin a melma toh i hung kidou nau le, kho le veng kihal kitha, hiche jouse chunga kapu kapa gam itiu, 500 chunglam, 500 lam sang ja i hung chan uvin. Nikho le lhasunga jong hitalou, akum seh a, ahilou le kum khosotna hita, i genthei u ahitai kiti le kijou lou ding. Hinlah lungdam tah khat chu, koite ham khat khojol a chun thina toh hen, kho le veng kihal ta jongle, koite kho ham kit chun, golnop loupi function thupi tahtah i gong kit uvin, i bol kit uvin, mobile le camera a milim in i choi uva, thilsoh amu masat le amu kha chu kap ma, video le YouTube upload ding kichu tho kit, lim lah thei le lah mo, chule post thei le post mo jong, lhekhenna um theilou. Thusei ding kichu tho thim umlou. Thusei ding dol um theilou. Akiman man in, ama dei, ama dei dei a video sem, ama gel dan a houlim mi tampi kium. YouTube fans le like jat chom chom holna a mi toh kinel. Hitabang hi i tam uvin. Insahte genthei le thilonna, inlhangte akah khah lou kibang kit. Tuni chan a lamkai mopo hiche hin abolphai kiti mipi a kona jong pachatna umlou hel, lamkai ho jong pachat ding um kit lou, mipi ho jong seipat ding a kium lou. Hitia hi gamthip noiya gamsa ngol ho toh i bang tauvin hiche pohnat aum lheh jeng in ahi. I gam u le i nam u dinmun hi, i buinau, i hahsatnau hi, neo hitalou ahi. Israel lengte phat laiya banga chu inampiu hi hung natdoh ding, inampiu hung se dingin aumin ahi. Hosea bung 7 chang 7 na chu vetna le abonchauva hi meilhum sung sat banga sauva, avaihom uva pang jouse ahal chai soh hel u ahitai. Alengte jouseu jong akijam chap soh tauvin, khat a khat jeng chan un eikou pouve ti kimu chu Israel te thusim a chun. Pathen ginna neilou Israel leng ho jong chu ivetna le hin, nang le kei igam u le inam sung u dinmun toh kibang ji chu. Menahem le Hosea tailou Jeroboam ni a pat a chu lengtouna hi ana kichu jeh uva chun thina ana toh soh kei uvin. Chuteng tahle Lengte nina bung 17 lang chu vet kit na le Judah lenggam a leng vaipohna, Judah leng khanggui a kipeson tobang in Israel gamsung chu ache toh thei tapon, ahat le abol thei pa thuthu in ache joi ti akimun ahi. Hiche thil dang jeh ahipon, Israel lenggam sunga chu Pathen ginna ana umlou ahi. Nang le kei hi tulai i context u toh akitoh mama jingin. Israel leng ho thusim a chun, amaho Israel leng ho kibolna maimai jong ahipon, Israel lenggam kisuhset ni geiyin jong Israel ten Pathen ana bel dih pouvin, amaho in thil dang tampi Pathen lunghanna ana bol uvin, amaho kichang chehsah kivahchoina ana hachepi uvin ahi. Israel te phat laiya chun, lit le lal kichuna le gamsung thunei vaihom ding kichuna jeh in Pathen lunglhaina ding lam jong ana gelpha pouvin, Pathen a ding kilhaina ana bol jing un ahinla, Pathen alunglhai naisai pon ahi. Ajeh chu ipi ham itile hin, Israel te chu alungsung uva kiletsahna le hoithona adimin, Pathen deidol hinkho ana mang pouvin, hijeh chun achainan leng ho jong chu ana kidoupi uvin, ana kithat gam uvin amaho le amaho, achainan lenggam sung chu suhbei in ana umlon ahi. Hiche bang chetna hin tu jengin jong, inam igam sung uva hin, lamkai le thunei ding, hat ding, lal ding kichuna jeh in, aning a kah a kithulahna umlou, society tam diu diu le khethem tona vang lhom diu diu, lhom diu diu, hitin akiumlon ahi. Pathen lunglhaina lam ding geldoh talouva, eima phatchomna le lungkimna ahi a, ithuneinau ahi ding pou le Pathen dei lampi hinam ti geldoh louva, anop ninga hinkho vaihom mi tampi akium uve. Achaina chu lamkai kikah a jong kidouna hintin, inampi gal le tol hung dim intin, ihatna jouse le ithemmona jouse Pathen hin eihin lahmang peh uve tin, chuteng le Israel te banga chu ilalnau, ithepnau, ichehnau jouse chu bei intin, igamsung jong hung mangthah ding ahi. Pathen hin bolmo anei pon. Pathen hi apha penpen dinga phakit, aphalou ho dinga phakit bolmo neilou ahi. Mi sudam thei, thil dang dang jong, min abol theilou jong bol thei Pathen ahi. Hiche jeh chu tuni kho gal jona idei hon a le Pathen chu eipeh mo ahipoi. Amavang Pathen chun mi jousen athum man a chu mi ngaichat jouse mo pehpeh mi hilou ahi. Peh thei dinga lom hinam ti ho bou chu aman apeh a, san thei dinga lom ho bou chu aman asan ahi. San thei dinga lom ihinam, idei ingai pe thei ding, mu thei dinga, separate administration mu thei dinga dinmun a imu hinam ti joh hi ikikhol masat diu ahi. Eiho kikhol masa leu Pathen chu lunglhai in eipe tave tao. Tuni kho eiho kikhol masa louva, idei ingai Pathen koma ithum, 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 thum jing diu chu kanlou ahi. Thum ngailou, eima kisuh ding teng achamlouva Pathen eipe tante ti hi itahlang nom ahi. Pum taolou ding, pum thumlou ding tina ahipoi. Pathen thahat dan chu iseidoh nom ahi. Kuki gamsung hi kikhelna le kitona, kilungkhatna Pathen belna um jing tahen.